আদিবাসী মায়েরা, বোনেরা, বিজেপি সবচেয়ে বেশি ঘৃণা করে আপনাদের। বিজেপি সবচেয়ে বেশি ঘৃণা করে আদিবাসী, schedule caste, OBC. তাই তো বিভিন্ন জায়গায় আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে এরা, আদিবাসীদের ঘৃণা করে। বিজেপির নেতারা আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে। এই হচ্ছে তাদের মানসিকতা। Nokni orok bongni Adibasi ni kaisa program khainani phaiwi je BJP neta rok Adibasi rokni sakao sutui hinwi samano twi nwng Jonojati president wngwi nini motamot abo bwtwi khe nukha nwng amo? Bini je bhashon rimani, aboni ang nukya kho, bai bini footage ang manya kho. Tobe ang je khnamani, khnamani mote hwnkhe bo ekjon obiggo rajnitibid hisabe. Bo je kono dol ni phano wngthung, MLA wngwi mano. MLA, ekjon MLA bini sonman jothesto tongo. Bidhan Sabha ni sodosyo, Ain Sabha ni sodosyo bo. Jodi bo aphai khe kok sai tong hakai. Ang jodi o bini o video ang nukya kho. Bo jodi aphai khe kok sai tong hakai. Abo ekdom kando gyanhin ekjon rajnitibid hisabe bo porichito, bo porichoy rimani kok. Ekjon rajnitibid hisabe ekta jatini upre aphai khlai bo kok sanani abo ekjon MLA, ekjon responsible borokni daitto ya abo bo je kok samani. Ang aboni bagwi bo je kok samani abono ang dhikkar janogo, bini abo sompurno nitini birudde. Congress dol phano aphai khe kok saimaya. Congress bo national ekta jatiyo party. Kintu jatiyo party ni ekjon bidhayok wngwi bo aphai khe khlai je kono ekta party ni, party no ba je kono ekta jati no bo ahai khlai agat rimaya. Abo to jati no agat rimani kok bo. To jonojati je ekta jati, o jati no bo agat khlaimani, heyo protibonno khlaimani, neglect khlaimani kok wngkha. Ang bini o kok ang tibro bhabe ang aboni protibad janogo, ang dhikkar janogo bono bini o bhashon. Acha, tin jani bwkhak teibo miya press meet khaiye bono nakar sandi hinwi saka, tini bo bini nok bwskango thangwi andolon khaikha. Omono twi le nwng bo da sanai ki bono, mane omo o bisoi rokno twi nakar sandi hinwi tam hin? Na, na, nischoi abo bono sanani nangya, abo bo khlainani dorkar. Bo realize khlaina nangnai. Bo je kok samani, abo songbidhan birodhi, ain birodhi, niti birodhi, kuno songothon, kuno dol abo hai khlai kok saimaya. Bo ekjon, ekta dol ni bo represent khlai tong, khlai oi. Bo abo hai khlai kok saimaya. Jeta Jonojati Morcha ni simi je dabi, abo ekdom thik. Ang abono somorthon khlai. Acha, bo teisa haino hai tini media ni bwskango phai sajao kha ki o je bo je gothona ni kok samani Adibasi ni saka sutuyo khoroksa jonojati ni norni bodol ni neta Madhya Pradesh o gothona wngjak no bo obono khurchai se samani nwng le tam hin amo rokno twi le? Na, ang nono puila no saka je bini, actually bini bhashon ang khnaya kho. Acha, acha. Hingke ang khnaya bai ang tabuk ani to kok thanani ani daitto twi ang kok ma sanai. Ang bini bhashon no ang khnaya kho, sehetu ang bini abono tamo saka tamo saya, abono ang tabuk o bisoi twi ang kok saya. Acha, acha. Jodi bo hai kok sai tong abo poroborti somoi nai jana. Hambai.